maluk média sira mós bele a par ho asuntu orsamentu sensivel ba jéneru ne'e rasik. Iha orsamentu 2024 ne'e, mais ou menus, Fokopersu prevee hira ba iha programa sira? Sin, ami Fokopersu tinan-tinan ita hetan alokasaun espesífiku husi Ministériu Solidariedade Sosiál, ne'ebé hanaran Instituisaun Solidariedade Sosiál. Entaun, Instituisaun Solidariedade Sosiál ne'e mak kompostu husi instituisaun sira ne'ebé servisu ba iha asuntu sosiais nian, hanesan uma mahon, sentru ema ho defisiente nian, no mós orfanatu sira, ho sentru solidariedade sosiál sira ne'ebé kuaze hamutuk 37, 30 liu. Kada tinan, ba iha tinan kotuk ita konsege hetan 2 milhões, ne'ebé aloka ba iha instituisaun solidariedade sosiál 30 resin liu ne'e. Mas ba iha tinan ida-ne'e, infelizmente, orsamentu ida-ne'e tun tan fila fali ba 1,4 milhões, ne'ebé sei fahe ba iha instituisaun 37 iha territóriu Timor laran tomak. I se ita fahe didi'ak, orsamentu ida-ne'e kada instituisaun bele hetan de'it 30 mil ba kada instituisaun ida. Entaun, ha'u hanoin katak ida-ne'e sei ladún justu atu haree ba iha alokasaun ida, alokasaun liuliu ba iha transferénsia públiku husi Ministériu Solidariedade Sosiál ne'e, tanba, por ezemplu, ba de'it to'o iha momentu ida-ne'e, alokasaun ba iha uma mahon sira no mós instituisaun solidariedade sosiál sira, vítima sira só bele han de'it dolar 1 50 centavos ba loron ida no mós ba kada vítima ida. I ida-ne'e se ita hakarak atu fila fali ba prezidente nia kompromisu kona-ba oinsá atu hasa'e nutrisaun no hadi'a nutrisaun iha rai-laran, karik ema hotu seidauk bele hetan nutrisaun ne'ebé di'ak, tanba se ita hatene katak vítima sira ne'ebé mai iha uma mahon no mós karik maluk sira iha sentru solidariedade sosiál sira seluk hanesan orfanatu no mós maluk sira ema ho defisiente sira, se kuaze sira hotu iha nutrisaun ne'ebé menus iha standar. Entaun ita presiza atu hasa'e didi'ak sira ninia nutrisaun sira, maibé ha'u hanoin ho alokasaun orsamentu sira ne'ebé iha dala ruma bele prejudika mós ba iha atendimentu ba instituisaun solidariedade sosiál nian. Ha'u hanoin ida-ne'e mós liga kedas ho kestaun justisa ninian, karik durante ne'e alokasaun orsamentu ne'ebé iha, só iha de'it mak, só bele aloka de'it no prevee de'it ba iha vítima na'in 10 to'o 15. Maibé iha realidade, ita sei atende vítima ne'ebé liu 50, dala ruma to'o mós 100. Maibé orsamentu la prevee ba iha ne'ebá, entaun organizasaun, instituisaun solidariedade sosiál sira, ita tenke buka fali, hakas an atu buka fali, halo fila fali proposta, hodi hatama ba iha doadór sira. I ha'u hanoin ida-ne'e mós orsida prejudika ona ba instituisaun solidariedade sosiál sira-nia prestasaun servisu. Di'ak liu atu loloos sira tenke foku atu fó atendimentu ba iha vítima sira no mós ba iha maluk sira ema defisiente, mas depois ita hanoin atu halo proposta, i tanba ne'e mak ha'u hanoin di'ak atu na'in-ulun sira presiza atu haree fila fali ba kestaun espesífiku sira, tanba liga ho kestaun la legál, dala ruma vítima ida de'it mós, nia bele mai ho kazu rua ou tolu. I depois kazu ida de'it, nia bele lori tempu naruk, dala ruma tinan ida ka tinan rua, tanba, por ezemplu, ba dala ida mak karik juís ka prokuradór la iha, sira tenke fila fali. Fila fali kuandu adia ona ne'e, dala ruma adia ba fali kedas ba tinan oin, ka fulan 6 tuirmai, ka fulan 2, 3 tuir fila fali mai. Entaun kazu ida de'it bele lori ninia prosesu viajen dala haat ka dala lima mai fila fali. I ha'u hanoin ida-ne'e mós liga ho kestaun injustisa sosiál sira ne'ebé iha, tanba dala ruma ita ninia povu ki'ik ho kiak sira, inklui mós vítima sira, ema defisiente sira, dala ruma seidauk hetan iha asuntu saúde ne'ebé adekuadu, mas depois iha parte seluk, ema elite balun, sira koko atu priviléjiu sira-nia an, hodi aloka orsamentu ne'ebé di'ak, ketak ba sira-nia an rasik. Ida-ne'e mak Signifika Fokupers rasik la satisfás ho orsamentu jerál ne'ebé mak daudaun ita-nia governu aloka ba iha, liuliu ba iha Ministériu ba Solidariedade Sosiál. Sin, ha'u hanoin katak se povu sira de'it, liuliu públiku sira ne'ebé la servisu espesífiku ba iha asuntu sira-ne'e de'it, mas kestiona tiha ona oinsá tan organizasaun sira ne'ebé servisu direta ba asuntu ida-ne'e. Entaun, ha'u mós hakarak atu lori de'it vítima sira-nia lian, asuntu ida-ne'e mós wainhira toka husi vítima sira, wainhira iha uma maun sira akompaña notísia, sira haree katak oinsá na'in-ulun deputadu sira aloka orsamentu ba sira-nia an, sira hanesan emosionada uitoan, sira dehan hanesan ne'e, favór, fó hatene hela ami-nia mensajen ba na'in-ulun sira, ba na'in deputadu. Na'in deputadu sira la iha posibilidade atu halo vítima ou tan ema kiak sira halo sira kontente karik, pelumenus labele lori polítika ou lei sira bele halo sira-nia laran kanek liután ou halo sira-nia matan-been suli liután. Presiza orsamentu adisionál hira maka bele responde ba programa sira maka. Sin, ha'u hanoin katak se iha posibilidade, se na'in deputadu sira haree kle'an ba ida-ne'e, sensivel ba iha asuntu sira ba ema vulneravel sira-nian karik, liuliu ba iha vítima mós maluk sira ema vulneravel nian. Ha'u hanoin ita koko atu fila fali ba kotuk atu dehan loos, molok organizasaun instituisaun solidariedade sosiál sira rejistu iha MSSI nia okos hanesan instituisaun solidariedade sosiál, ami pelumenus sei hetan alokasaun ne'ebé di'ak liu, i kada tinan nia sei hetan 2 milhões liu. Mas depois, instituisaun, ami sai tiha hanesan membru atu fó na'in deputadu sira, hanesan parte reflesaun ida, oinsá bele haree mós ba iha kestaun oan sira, liuliu ba iha povu sira kbiit-laek sira ne'ebé dala ruma imi la hanoin hetan, maibé sira mós mak hili ita-boot sira hodi reprezenta povu tuur iha uma fukun. Totál orsamentu husi Fokupers ba submite atu aprezenta ba Parlamentu ne'e mais ou menus hira? Sin, ninia mekanizmu, ami la submete direta ba Parlamentu, maibé ne'e liuhusi Ministériu Solidariedade Sosiál. Ne'e mós depende fila fali ba mekanizmu husi Ministériu Solidariedade Sosiál. Iha dala balun, iha tinan hirak liubá, ami koko halo liuhusi prosesu diskusaun, ko'alia ho parte relevante Ministériu Solidariedade Sosiál nian, no hafoin ami hatama ami-nia proposta, i dala ruma tenke halo tan diskusaun, tenke ko'a iha parte sira hotu, entaun, hanesan alokasaun ba iha reintegra vítima sira-ne'e hafoin sai husi uma mahon, ne'e la iha totál. Maibé se ita hatene katak wainhira vítima sira fila fali husi uma mahon ba komunidade, sira mós presiza hadi'a sira-ninia kondisaun, sira-nia kondisaun moris, maibé orsamentu ida-ne'e, nia halakon husi alokasaun orsamentu, i ida-ne'e mós karik refleta ba iha maluk solidariedade sosiál, instituisaun solidariedade sosiál sira seluk, hanesan ba iha kestaun asesu ba justisa i ha'u hanoin kestaun sira-ne'e interligadu ne'ebé ita presiza atu haree didi'ak, la'ós de'it atu haree ba iha diskusaun orsamentu, sé mak bele defende nia orsamentu di'ak liu, maibé ita haree ba iha ninia rezultadu. Karik di'ak atu organizasaun relevante hamutuk mós ho Parlamentu, karik presiza atu halo análiza ne'ebé kle'an ne'e, na kada tinan ita bele hetan tan debate, atu haree katak organizasaun uma mahon sira ka ema ho defisiente, orfanatu sira merese atu hetan osan hira, la'ós halo diskusaun dala ruma to'o ami hirus malu, hanesan ne'e. Diretora, karik ami sira katak daudaun ne'e iha uma mahon ai-han ya ba sira vítima sira daudaun ne'e la iha, ida-ne'e tebes ka lae? Ha'u hanoin kestaun ida-ne'e ne'e nia la'ós de'it tanba la iha, maibé nia fila fali ba iha asuntu ninia nutritivu ne'e rasik. Se atu dehan la iha ne'e lae, maibé ninia orsamentu ne'e mak, ninia orsamentu be aloka ba ai-han ne'e mak dala ruma susar ba iha organizasaun sira atu bele prepara ai-han ne'ebé nutritivu, no ne'ebé iha ai-han sira ne'ebé hanesan ita prevee karik, tanba, por ezemplu, hanesan ohin ha'u dehan, alokasaun orsamentu ba iha ai-han ninian, kada loron, ema ida bele hetan de'it 1 dólar 50 centavos. Se ita espeta dehan vítima sira tenke hetan ai-han nutrisaun ne'ebé di'ak, iha na'an, iha ai-fuan, iha susubeen. Be ita de'it iha uma mós karik, sá, matabixu ne'e liu tiha ona 1 dólar 50 centavos nian karik. Jadi, atu fila fali atu haree di'ak tanba ida-ne'e kestaun nutrisaun, la'ós de'it ba ai-han ne'ebé atu sira bele han de'it, tanba vítima sira mai barak mós ho sira-nia kondisaun saúde ne'ebé ladún di'ak, balun mai ho isin-rua todan, balun mai ho oan sira ne'ebé ho kondisaun moras, entaun ita presiza atu responde ba asuntu sira-ne'e hotu. I daudaun ne'e sufisiente hela ai-han sira ne'ebá? Sira iha konsumu loroloron. Ai-han atu han loron tolu dala ida ne'e, loron ida dala tolu ne'e, ne'e iha. Só ke ida, ita kestiona mak ida kestaun de nutritivu ka lae. Tanba, por ezemplu, se wainhira osan be hatún, ne'e ita konsege diskute malu, mas depois husi parte Ministériu Solidariedade Sosiál ne'e sira dehan de'it dehan, oh, ida-ne'e anggap saja hanesan ita iha uma osan ne'e barak, imi bele bá hola, sá, modo hira hamutuk hanesan ne'e para halo ba vítima sira. Jadi ita la haree ba ninia kestaun de nutritivu ne'e ona. Ita hanoin de'it oinsá vítima sira bele han. Obrigada. Obrigada.